Ale, hom sun sun pan kit tau te na prasa. Chi lekhabu hoi tho chu. Alhangpi a, thusim ho, thusim jong ha pan in tin na. Thusim ngai tah tah tam pan in tin. Parashat Teruma, Parashat Teruma, sao lo. Teruma. Ipi ham, tua ti asei ta, suchung prasa. וכתוב, ומדבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו לבו. Israel chate toh kihoulimpi in, Israel chate seipeh in lang, alungsunga thanopna nei jouse chun, kei a dingin Teruma hin choipeh inte ati chu. Ahile ipi asei em, תרומה נועדת לכל מה שצריך למשכן, זהב, כסף, נחושת, תכלת, ארגמן, thil tampi tah ikhat na dinga, Teruma, ikhat na dinga, temple kisahna dinga, poimo tengteng ho chu, ahin choisah tauve ti chu, apoimo jouse chu ahin choisah tau chu. Ahile apoimo jouse ahin choisah nauva chu ipi asei em, achai chaina pi ahin min phai. אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד החושן. Ompho a dinga song mantam ho chu achaina pen asei ati chu. Ga gel ding hileu hen. Ompho a dinga song mantam ho chu ipi hiuve. Amantam pen hiuva chu na. Amantam pen hi jeng vang uva, ipi ti ai, achaina pen ahin sei chu. I gel a le, amantam pen ho chu, apatna pen sei le kilom ta chu. Song mantam chu amantam pen chu na. Ahile Torah a, kei a dinga, temple, ka Mishkan, ka ponbuh sahna dinga, thil hin choi in ati a, list ahin bolna ho a chu, amantam pen chu achaina pen ahin koi ta chu, ompho a dinga song mantam ho chu na. Iti dan ahi dem ti chu question chu apan ladoh ahi. מורנו ורבנו הקדוש רבי חיים בן עטר, אור החיים שואל כאן שאלה מעניינת. Hiche chu Or HaChaim HaKadosh in question adoh chu. Hiche chu Rav ten ipi asei uve, Or HaChaim lekhabu jil hi, Segula le dan dan chu thil tampi tah, vangbohna tampi tah kichang nom e ti chu. Or HaChaim lekhabu sim teng le na, parnasa sum le pai lang hihen lang, chuva neina ding hihen lang, thil tampi tah na le, haosan ding hijongle, Or HaChaim lekhabu sim a le nasatah a Segula le na ti chu. Hiche a kona vangbohna na, akitam chan nom e ti chu. Ahin, ipi jeh a aman chu question chu adoh chu. Amantam pen chu ompho a dinga song mantam ho chu na. Amantam pen chu ibola list ahin bola sa a list hung kibolna, achaina nung pen a hung pang ham ti chu. Ahile ipi asei tai. ומתרץ זה כמה תירוצים. Hiche a dinga answer tampi tah ape ti chu. אנחנו נעמוד בעזרת השם על התירוץ האחרון שכתב חז"ל, כותבים שהעננים היו מביאים את אבני השוהם. והיינו כשהיה יורד מן, היו יורדים איתו אבנים טובות מרגליות. כולם היו שם יהלומנים, ti chu. ובעצם כל אבני החושן משולחן גבוה היו מגיעים בלא טורח ובלא יגיעה ובלא חסרון כיס, לכן מונה אותם התורה האחרונים. Ipi asei em tia le, ibola, ti sei ding ham, amantam lheh jeng vanga chu, thil hung kigollhahna ho a chu achaina pen khel khel a ahin pansah ham tia le, answer ape a. Mana akhe a chu, mana keuseh akhe ahipoi ati chu. Song mantam ho chu hung khetha ahi ati chu. Song mantam ho chu hung khetha ahi na chu ipi seina ham. Chu song mantam ho lona dinga koiman na agatoh talou pi chu. Koiman leinoi agakhut talou pi chu. Na, vana kona tonglou hela hung khe thil ahi jeh a chu. Tonglou hela nachan diu thil chu, tonglou hela thil khat in chan ahi a le, aman um ji talou chu. Hethem chu na le. Hia chu ichan mantam jeng jongle, achaina pen a hung kikaina lou chu ahi ati chu. Hethem tonglou hela thil hung kimu pa. Chu aseina hin tin, הרבה פעמים בחיים אדם מתייגע, מכין את עצמו לשיעור, טורח כדי לזכות את הרבים, ובסוף הוא לא כל כך מצליח, ומנגד יש פעמים שהוא אינו טורח כלל, והכל מסתדר לו. תדע לך, התורה מחשיבה את ההצלחה לפי העמל והיגיעה. Hia chu, mihem khat in Torah ahin jil teng tah le. Na le, ipi ham, a Torah jil pa chu, um sot hen, det sot hen tia le ipi abol ding ham. Torah ngai ati chu, kei pumpi na ngai ati chu. Shiur hung nom ta mi khat chu na. Ama chu, a shiur nei a kon, a shiur neina a kona, iti sei ding ham, vangbohna atam chan nom ahile, ipi abol ding ham. A mitzvah atam bol nom ahi a le, mitzvah atam chan nom a. Atam chan nom ahi a le. Hiche a dinga, hiche mitzvah a dinga, ichan geiya hahsa thu am ti chu. Jingkah dinga, ama dinga, jingkah tho ha in sakrik khop ding na. Ahile, agentheina pa chu, ama in ahin jo a, agenthei chan a chu, prize atam mu kit thotho ding ti chu. Tah, הגמרא אומרת, הגעת מצאת, תאמין, Gemara in ipi asei em. Nahol, kahol in kamu tai tia asei ahi a le, tahsan inte ati chu. והיינו בעניינים של תורה, שאם אתה מתייגע, אתה תמצא, אנחנו אומרים כל יום בסוף הלימוד, מודים אנחנו לפניך ששמת חלקנו. Hia chu ipi asei em. Tia chu tua isei pau hi Torah chungchang thu a kisei ahi ati chu. Mi khat chun Torah dinga ichan geiya tha asem nam, tha ha sem chun amu ding ati chu. Hethem uvem. Question hetlou chun a laugh doh ding. Chu mi lha Torah jil lou ha dinga, Torah jil ho dinga chu ipi ham. Question hetlou um a le aman kikhol chu. Lekhabu aphoh, hoilai kamudoh be thei ding ham na. Hiti tha nei tah in, tha pumpi a asem teng tah le. Chuteng le chun hetna anei ahi ti. Question nei chan a laugh adoh a le chu hilou. Ahinla lhangpi a, ajil lou lai behseh ti ding ham, ahilou le, ajil ho jeng in na. Ama ahinkho a application practical hi ti tah le laugh doh ding teng ahi chu. Lhangpi a limudim ho a chu eiman tha kiseng hin tin. Ipi asei e, limud akibol jou teng tah le khun, Torah jil a che jingkah teng tah le, Torah kollel ga kikai chu. Ahilou Torah jil a che popo, ipi abol e, ahin jil chai teng tah le taona khat kisei ji chu. Hethem uvem. Akijil Torah, akijil chai teng tah le taona khat kisei jin, ipi kisei e. מודים אנחנו לפניך ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש. Hashem, nangma komin kipa thu kahin sei uve. Nangman keiho kachanvo u chu Beit Midrash a tou ho lah a neikoipeh un. ולא מיושבי קרנות. Mohseh a lampi pam a tou ho lah a neikoipeh lou. אנו עמלים והם עמלים, keihon jong na katong uvin, amahon jong na atong uve ti chu. אנו עמלים ומקבלים שכר, keihon na katoh u hi, aga kakisan diu ahi ti chu. והם עמלים, amahon jong na atong uve ti chu. Ahinla, אינם מקבלים שכר, amahon vang aga vang akisan lou diu ahi ti chu. אנו רצים, והם רצים. Keiho jong kalhai uvin, amaho jong alhai uve ti. אנו רצים לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת ti chu. Keiho vang olam haba, tonsot hinkho a dinga kalhai uvin, amaho vang meidil a dingin lhai u ahiuve ti chu. אנו, ipi tai, ipi asei bana, הם רצים להנאות, למסיבות החטאים שלהם, amaho alhai teng le ipi alhai uve, khatuna hoilai um ding ham. Khatuna jong chu tov, kasher khatuna hi a, ita, mechitza uma, mi osi kasher le, Baruch Hashem, ahinla, ipi ti ai, tulai khatuna chu ti talou pi chu lhangpi a. Eimi ho vang kahepoi, kalhat kha hi ana, eimi ho khatuna. Ahinla, alhangpi a, khatuna ho, asei dan uva ipi ti ai, mechitza jong um ji talou, alai a pasal numei ho kikah a parda khai teitei ngai chu. Achom chom in lam jong leu alai a parda khai teitei ngai chu. Hethem uvem. Hazar, kafa yasara ipi ti kisei ai. Numei pasal hung lam khom teng tah le chana gimnei am tia le, thilha ho jong alampi khom jiu ahi ti chu. Achu in akile teng tah le, boina ting chang atou chu. Hethem uvem. Insunga genthei hahsatna hihen lang, sum le pai hahsatna hihen lang, chate dammona hihen lang na. Hiche ho chu hung kon hung, khatuna ana gache a, nupi ho toh nalam khom chu ipi hung, nupi ho toh nakiho det det uva, lamkol nabol u chu nakom uva, thilha ho jong hung kihot det det uve ti chu. Amaho chu in a nakipui teng le ipi ti ding ham, hiche ho chun insunga gentheina hahsatna ting chang ahin puilut ji chu. Hethem uvem. Achu, khatuna ho teng vel teng tah jong le, hoitah mechitza ikoi, mechitza ikoi lou a le chi lou ding jong chu. Thusim khat um a chu ti ai, chapang khat hi hung a, Rav Eliyahu Lopian koma hung sei chu. Harav, khatuna khat a kache nom e ti chu. Kache thei dem ti. Hoitah mechitza um ahinam ti, hoitah a parda kikhai ahinam ti, numei pasal kah a na. Khai vang chu khai pouve ti, ati chu. Ahijongle kei, Baruch Hashem, Torah jil kahin, kamit kakiven jou ding ati, ati chu. Rav Eliyahu Lopian kum ijat nahitam ti, ati. Rav kum 19, kum 20 bep kahi ati. Rav pa le, kei hi neimu am ti. Kamit kei kum 80 kahitai ti. Kamit khat lang jong chon nalai set ahi ati chu. Lampi kapot teng tah le ijo khat le numei khat toh kamu kha dem tia katija kahi thin ji ahi ati chu. Nang khatuna muna kache ding, natisat pet lai tah in nalai set ding. Kamit kakiven jou ding nati ngam ham ti ati chu. Hethem uvem. Hichu hin tin. Kichih thei ten ngai ahi chu. Achu amaho lai ho a, lai mun ho a galhai uva chu. Na, chonset bolna dinga lhai u, amaho alhai pau chu. Iti sei ding, be'er shachat, meidil a dinga lhai u ahi ati chu. Hinla ipi ti ai, eiho vang, Torah a ding, olam haba dinga lhai uve ti tutua jong hin na. והשאלה נשאלת, למה אנו אומרים שהם עמלים ואינם מקבלים שכר? Ti hi a le question doh thei chu ipi ham. Ibola amaho alhai uvin, kipa man asan lou diu, ga man asan lou diu ahi ti ham ti chu. Vetsahna khat a ipi asei ham. Eihon jong toh henge Torah ijil uva, laiya ihung tou uva, shiur hung ngai u chu na. Aga man kisan diu chu. Ale amaho khu la, amaho jong natoh uva lo kisan u chu la. Hethem uvem, lo kisan thotho u chu la. Akikhetna pi um mong. Na, lo kisan toh na, natong khon sum asan lou jong, asan u chu. Ale ipi ham kikhetna chu. הגמרא דנה במקרא בעניין. נפל אחד חמור לנהר, ומישהו וקפץ למים. Tekahna pi chu, hiche hethem ding uva chu, Gemara in tekahna pi ati chu. Sangan khat hi, kokhuh sunga khilut kha ahi chu. Na, akhilut phat na ipi ti ai, mi khat hi hung a, sangan neipa chun mi khat in akou ta chu, ala doh ding a na. Ala hin, akaidoh, sun lhon kia abol, akaidoh ding a, apan ala, akaidoh jou talou pi chu. Na, akaidoh jou talou a le, akaidoh jou talou phat na ti ti ai, khat pa, aneipa koma chu. Kai la kakaidoh jou tapon, hijongle sun nilhum a na katoh man neipen ti chu. Apeh dem man. Apeh lou di chu halakha dungjui a na. Apeh thei lou pi chu, ajeh chu akin bol a hung jing jongle, akin pa suhbulhit talou pi chu. Hethem uvem. Hichu leiset natoh ahi ati chu. Na. Ipi ti ai, na natoh pa najo a le bou chu, asum namu di chu. Hethem u chu na. Ahinla ipi asei ai. Torah jil chungchang thu vang ajat chom e ti chu. Ipi asei em. בעניינים הרוחניים, זה בדיוק הפוך, akitung kile ahi ti chu Torah jil ho, lhagao chungchang thu hin ti tang, ahi teng tah le. כמו שראינו בבניית המשכן, שלמרות שהיהלומים הם דבר הכי יקר וחשוב, נמנו האחרונים לפי שהגיעו בלא עמל וטורח. Hijeng jongle, lhagao lam vang tung kile ahi ati chu. Ipi ti mu thei uve, in jua seu na le, song mantam ho chu, amantam pen hi uve chu na. Hijeng jongle, achaina pen a koi chu Torah in. Ibola, tha le jung kisenga kimu lou chu. Ipi ti ai, tha le jung kisen lou ahi a le, ichan in mantam jongle athilbol lou pa chu na. Tha le jung asen lou ahile, imacha di ahipoi ati chu. Lhagao lam thu iti ngai chu chu. Ichan geiya mi, shiur ngai dinga nung, ichan geiya tha nasen lou shiur ngai dinga hung na dinga. Na, hiche dungjuia nakipe di hi chu, atha ai khat chu. Ichan geiya thanopna nanei am, hia chu. Mi khat chun, vetsahna khat na anu sita chu. Na, jingkah ahung khah le, seimo louva, ajinu emergency a hospital pui ding ta chu. Tefillin la, tefillin la kimu, agel phah talou pi chu na. Anu sita chu, hospital lhung ta, hospital a koimacha khat tulai a, bon Pathen lungsetna, hospital la dunga khabat hung vah le le, jiva tefillin deilou na um kha uvam, na, hung doh le jiu chu. Pathen lungsetna, India la dunga chu, chu umlou pi chu na. Achu ipi ti ai chu dunga chu. Upai anei talou pi chu, sun lhum kei tefillin deilou um ta chu. Ina kile ding la boi ajinu dalhah theilou na. Hichu tabang ding aman chu la kidei nom mama jeng chu. Ale, hitabang mi chu ipi asei em Gemara Masechet Berachot in. Koi tabang khat chun thanopna dihtah anei ahi a le, akibol bang banga kisanpeh ding ati chu. Abol bang banga kisanpeh ding ati chu. Ibola, athanopna pa, ichan geiya asen nam na thanopna pa dinga chu. Hiche dungjuia chu, ashchar amu ding ati chu. Hethem u chu na ti dan chu. Hia chu ichan geiya mitzvah a dinga chu tha asen nam. Athasen dungjuia chu kipaman amu ji ahi ati chu. טוב, ישנה תופעה מעניינת, שכאשר עושים כסף לדברים קדושים ולדברי תורה, העניינים בקושי וזזים 5 דולר, 10 דולר, עוד סכום ועוד סכום. מנגד במקומות של טומאת אנשים באים שתורמים המון, תורמים בעניינים בלי בעיה. מה ההבנה בזה? Het ding chu, thusim khat nom e ti chu. מסופר בזמן החפץ חיים, זצ"ל היה את הגביר רבי שמעון זאב רוטשטיין. Rav lentah khat um e ti chu. Chafetz Chaim khang laiya na. Rav pa min hi ipi ham. Rav, Rabbi Shimon Ze'ev Rothschild na. Rothschild te hin ti teng tah le mi haosa tah tah na hiu ahi chu. Tu khang geiya minthang u ahi chu. Rothschild te ho hin. Ale, Rabbi Shimon Ze'ev Rothschild ti Rav lentah khat, Rav khat ana um e ti chu. Ama hin, asang asang a hi Torah jil ho tosotna ding asang asang a ahin kholung kei a apeh ji chu. Ale, ipi ti tai nikhat ni hi, athi ding kon hung hita. Ale, asang asang a ahin kholung kei a bon hin pe a. Athi jou teng tah le, agou lou a kona, ijat nam khat in kholung kei uva, lungkhamna behel a Torah jil na ding uva eipeh diu ahitai tia kinem uva chu, mi Torah jil ho chu, hethem uvem. Athi ding kon hi phat na chu, na le, agou lou a kona tampi tah eikhen doh peh diu ahi tia kinem uva chu. Ale, ipi ti tai, athi ding kona hi, lekha asutna, ipi asutna hi, Torah jil ho chu 1000, dollar 1000 bou napeh diu ahi ana ti chu. Lungdong, iti dan ahi, ahi dem. Hibanga hin kholung kei a Torah jil ho, hibanga tosotna athi ding kona 1000 bou eichansah u na. Chafetz Chaim hung a ipi asei ai. Thu kisei in hethem lou ham ti chu. זה נס משמיים שהקדוש ברוך הוא התערב לו בבחירה כדי שאנחנו נלך לאסוף כסף. Ipi asei ai, hitia ibol, tua thilsoh pa hi, chunga kona Pathen in eigonpeh u thil ahi e ti chu. Hethem uvem. Chunga kona Pathen in eigon, ibol a, Pathen in sum mo sia kisan uva, nomtah Torah ijil diu chu adei ahipoi e ti chu. Ahinla, Torah ijil na thei ding uva, sum iga hol diu na. Sum aga hol diu, tha ahin sen diu, tha le jung ahin sen uva kona nahin jil diu pa chu adei ahi e ti chu Pathen in. Na, chu tha le jung hung kisen a, hung kisil pa chu mantam dehset ahi e ti chu. Hethem uvem? Hiche chu adei ahi ati. Rav Yonatan Eybeschutz, Rav, סיפור קצר ואני מסיים, זה בסדר? קטן? טוב. Thusim khat gasei itiuvin na. זה כאילו דף אחד, רק דף אחד נשאר לי. כן, כן, זה לא יהיה ארוך מדי. אני מקצר את זה ממש. כן. Thusim achaina dingin khat gasei itiuvin na. Rabbi Yonatan Eybeschutz thusim chu. Ipi ti ai, nikhat ni hi, amaho, Rabbi Yonatan Eybeschutz amaho Torah jilna muna hi, akoma, amaichat na hi, Christian ho houin khat um ahi ati chu. Christian ho houin sunga hi ama bang uva cross lim atah diu khu la na. Ahile, nisa jingkah khu hung vah teng le, hiche cross lim chu, a Torah jilna maichat na chu chet ji dan chu. Ahile, ajil khompi pa hi athi ma ten chu, ipi bol tai nikhat ni hi, gache a, a cross lim chu aga la doh ta. Aga la doh le, ipi ti tai, akhomi te hon amat u ta. Amat uva, thi dinga akoi u ta. Tha dinga akoi u ta. Ahile, tha dinga akoi nauva hi ipi ti tai. Ai khat ale amaho hiche laiya kinisia hiche church a dinga alamkai pa hon na. Katha lou diu, dinmun khat a bou katha lou diu ahi ti. Ipi dinmun ham, sum nan hijat, dollar million hijat hi nan choi teng tah le bou kalha doh thei ti ahi. Na, ahile vai, mi hausa hung kigong tau chu amaho hi na. Sum an kholkhom, an kholkhom, an kholkhom le hin ipi ti tai. Akholkhom u ahet phat a Rabbi Yonatan Eybeschutz kipat doh a. Ate apupa in, anupa pa in, a insahna ding, a inkhol hung tia kivah ding a sum akoipeh pa chu ala a, achoi a, che a, aga ikhat ta chu. Aga pe ta, aga pe a, hilai mipa chu aga huhdoh ta. Hethem uvem, koi aga pe ai, tua sepai ho, sika jail a um ho kot ngah pa chu aga pe a, aga huhdoh ta chu. Ahile aga huhdoh doh a, in hung kinungle ding hi nom talou, ajeh chu, ajinun hedoh nge nge na, le chai di ta chu na. Hapta khat in hung kile tapoi ti chu. Ipi ti tai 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 na hi, hapta khat jou a in hung kile in hi a le. Ajinun ana lam e ti, katei, oi lai na um jong, hapta sung hung kei a. Pathen in mi hausatna lenpa eipe tai e ti chu. Ajinu in. Pathen in hausatna lenpa eipe tai e ti chu. Ibola hausatna lenpa ni, ipi thu ma ham ti chu. Na le. A jail ngah pau na, laiya, church a dinga a jail ngah pau ahung in, kei koma pi, sa sum tamtah million, million hung dalhah khum uve ti chu. Ibola hung dalhah khum u ham, tua mipa na lhatdoh pa chu, ajamdoh chu, ahet phat na, ipi ti ham, ahet mi a khat ho hin, a church in ahet phat uva chu, tha ding mat dinga ahin hol u tai ti. Hiche chung chon a masanga kona hi ipi ti tai corruption na bol di nan chu, church gate khat sepai khat ho, khat ngah pa chun, gate ngah pa chun na. La corruption sum jouse chu abon a hin choi a hung pe ahi e ti chu. Iti ham khat na, kahin doh kha ahi a le kahung kinunglah ding, kathi kha ahile vang, nangho a hiti tai tia, eihung dalhah peh u ahi ti chu. Apet pen na pi abol a Rabbi Yonatan Eybeschutz chu. Che a, kap a din kap ne ti chu. Apeng jeh e ti chu. Lungdong, ibola na pen, ibola na kap jong nang, sum tamtah nei tau chu la ibola na kap ham ti chu. Lungha, ipi sei ama in. Oi, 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 kakigel, kigel, gel na hile, ibola iti kachunga hung lhung ham na. Pathen ka mitzvah bol jouse einungsah ahitai ati chu. Olam haba einungsah pi khel ati, leiset chunga einungsah pi doh. Kakap lou le ipi kabol ham ti ati chu. Kigel, kigel a, oh, hiti mai kabol khel ta hi me. Ken hilanga houbung mite hon, ama lhatdoh nia sum akhol pau chu ngah lou hila, keima chamtah kasum jouse katodoh ahi na. A mitzvah chu kei a ding seh seh a na. Kakilo ahi jeh in, chulai tah chu Hashem in adei lou ahi ati chu. Mitzvah na dei ten ten na, aga tun kisan doh tan tin, asum einungsah pi ahi ati chu. Acha, ipi asei lai kona pan eihil nom u chun. Acha ipi asei ai, Pathen adei chu ipi ham. Ichang, iti sei dam, eima dinga bou kigel ding ahipoi ti chu mitzvah bol teng tah le. Mitzvah ho hin bol teng tah le, ipi ham, vayikhu li truma ti chu. Hin choi uvin truma, hin choi, na changseh a ti lou pi chu, mi khat changseh a thum lou pi chu. Alai ipi sei, lhagao lam thu a kimasot teng tah jong le na. Mi khat chang khat seh seh nganse ding ahipoi ati chu. Ka houbung sung uva aman Torah jil nai, aman Torah jil nai, dang seh seh ipi ipi kibol jong le akhoh poi ti lou ding ati chu. Kithokhom ngai ati, iti kithokhom ding ham. Ahelou ho jouse, a Torah jil lou hon jong, iti la Torah jil kanei sun sun ho hi katosot ding ham na. Iti la charity kapeh a hat chen dinga katosot diu ham. Ajeh chu, vetsahna khat na eiho, Baruch Hashem eiho khoa jong, Avrechim inei so so tau. Na, mi thum mi li Torah jil dinga um u. Chapang ho jong um u. Amaho khu ipi ti, Avrechim ho, injo teng tah le kaji, anun nao, mi nao nei ding ahin, aboi adu ada tiu chu. Achu, khat ngap cha, iti sei dem, jo khat le, sum kakivat sang un tia, angah loi um diu dinmun a um ahi chu. Hiche chu aum louna ding uva ahipoi, Torah najilna pa, na lhaidoh chetna thei dingin tia hi, tosot ngai ahi chu. Hethem uvem, lhaseh a sum kisan nalai u chu tua, na le. Sum kisan pa khu, mo asea India lang thot ding hilou pi chu. Hopsom pa khu na le, hopsom pa khu India lang kithot ngai lou chu. Ipi bol ding ham, hoitah a, khosunga Torah jil ho sotna nei ding chu, amaho tzedakah pe ding, hethem uvam Torah jil ho, hopsom kikhen doh ho na le. Hiche pa chu, Torah jil ho tzedakah pe ding hin tin. Na, eiho bung ta hi kichosot to ngai u chu. Achangseh uva Torah jilna ve te ahi mo vet uva hi a le, kipul gam ding chu hethem uvam. A houbung sunga Torah han cheh cheh thei ding a chu hin bol ngai hin tin na. A chu bon uva kitho khom cheh teng tah le ve khuli truma, truma hin choi khom uvin na chang mi khat changseh a kadei poi ti chu. Hin choi khom uvin lang hah lheh jong le, hahsa tah nahung chi khom uva, nahung kichosot khom teng tah le hasem chu kadei hi ati chu. Chazak ubaruch. יש לנו מניין? רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה לכם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.